Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, dimanage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di Sekolah Tinggi Pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. Pujilah Tuhan, o tendingku. Andiko seh kal Kam muliana, o Tuhan Dibatangku. Kam ruisken kiniulin dingen kemulian. Kam mi cabini terang si ersinalsal. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. I babo palas si ntegu ipajekkenNdu doni enda, e maka sandigan pe labo geling. Alu lawit si mbelang ilumlumiNdu doni. Lau nengneng namburi ancuk-ancuk deleng. Kuberitaken perbahanenNdu, balur-baluren ijadikenndu mata lau, si maler i kelang-kelang deleng, perik-perik rasar i sekelewetna, janah rende-rende i datas bulung-bulung. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. I datas langit nari iusekenndu udan ku deleng-deleng, dingen dem doni enda alu pasu-pasuNdu. Ipeturahndu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. O Tuhan, enggo melala kal si ilakokenndu. Doni enda dem alu tinepaNdu. Kerinana ijadikenndu alu dem kepentaren. Pujilah Tuhan, o tendingku. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. Ateku rende man Tuhan. Sela-sela ate Dibata. Sebab enggo menang Ia alu mulia. Sela-sela ate Dibata. Enggo ibenterkenNa ku bas lawit kerina kuda ras si ngersaksa. Sela-sela ate Dibata. Tan ka pengawalku si megaga. Sela-sela ate Dibata. Ia kap si enggo nelamatken aku. Sela-sela ate Dibata. Ia kap Dibatangku, e maka aku muji Ia. Sela-sela ate Dibata. Tuhan kap si mbisa, Tuhan e me kap gelarNa. Sela-sela ate Dibata. IbenterkenNa tentara Mesir ras gereta perangna. Sela-sela ate Dibata. Mate gedap i bas Lawit Merah panglima-panglima pilihenNa. Sela-sela ate Dibata. Lawit si mbages nutupi ia, gedap ku teruh desken batu. Sela-sela ate Dibata. TanNdu si kemuhen e, o Tuhan, tuhu-tuhu kal seh gegehna. Sela-sela kebaktianndu imbang-imbangku, megombang man bangku. Ipulahindu aku i bas kuburen nari. Aku enggo i bas dalan kempak kematen, tapi ipegeluhndu aku mulihi. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Endekenlah pujin-pujin man Tuhan, o kam kerina si patuh. Ingetlah perbahanen Tuhan si badia, katakenlah bujur man baNa. Pernembeh atena kentisik ngenca, kiniulinna tetap asa umur geluhta. Iluh mambur i bas berngi si gelap, tapi kenca matawari bincar erpagi-pagi, reh keriahen. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Begiken min pertotonku, dingen mekuah min atendu. Sampati aku, o Tuhan, kendelenku enggo isalikenndu jadi keriahen. Tuhan kap Dibatangku, asa lalap kukataken bujur man baNa. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. KataNdu tuhu me kebenaren, pedahndu kegeluhen. KataNdu tuhu me kebenaren, pedahndu kegeluhen. Undang-undang Tuhan ersitakap, Ia mereken geges si mbaru. Perentah-perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. KataNdu tuhu me kebenaren, pedahndu kegeluhen. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca tetap ermeriah ukur. Perentah-perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. KataNdu tuhu me kebenaren, pedahndu kegeluhen. Alleluia. Alleluia. jadi batu palas si la banci lang. E me peraten Tuhan, tuhu me kelek rejin siakap ngidahsa. Aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari irikotken Matius. Kemulian man bandu, o Tuhan. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari nehenlah inganna cibal e. Toh, pedas-pedaslah kam lawes, kataken man ajar-ajarNa, 'Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia.' Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia, janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rempet, reh Jesus njumpai diberu e, nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar, toh lawes, suruh senina-seningku ku Galilea, i jah idahna me Aku." Kata Tuhan. Pujin man bandu, o Kristus. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Selamat berngi Paskah man banta kerina. Kata Dibata si nibegiken kita i bas berngi si sendah ncidahken rusia keselamaten Dibata nandangi bangsaNa. I bas berngi Paskah enda lit siwah ogen ipesikap. Mehuli adina banci sioge kerinana, segelahna sieteh uga turi-turin Dibata mulahi bangsaNa. Ogen si pemena nuriken kerna mula tangtangna kerina doni ras pe jelma. Jelma e me si meganjangna arah kerina bekas tinepa Dibata. Man jelma ibereken dahin guna njaga kerina doni, segelahna jadi ingan si patut guna keselamaten kerina jelma. Ogen si peduaken, ncidahken pencuban kiniteken Abraham. Ia nuduhken geluhna bage sekalak si ndarami dingen ndalinken peraten Dibata. Ogen si peteluken, emkapken kepulahen bangsa Israel arah Lawit Sigara nari, arah pengayak-ngayak rombongen Raja Firaun, raja Mesir e. Bagelah kalak e pulah dingen ngidah kerina imbang-imbangna mombak i bas lawit, rikut ras kuda, bage pe gureta si ibabana. Ogen arah padan si ndekah si enda arus ioge i bas berngi Paskah si sendah. Ogen si peempatken nuriken kerna bangsa Israel. Amin gia nundalken Dibata, tapi tetap nge iarak-arak dingen ipesikap Dibata ia. Bage ka pe, Dibata mpesikap Rumah Pertoton si jadi lambang kerehen dingen Dibata muat bagin i bas perdalanen geluh jelma. Ogen si pelimaken, emkapken Dibata ngiahken kerina jelma guna ngaloken keselamaten si nipesikap Dibata guna kegeluhen si mbaru. Ogen si peenemken, emkapken pengiah guna ngaloken dalan kepentaren ras guna ndalinken pedah Dibata. Ogen si pepituken, emkapken Dibata si reh ngiahken bangsaNa guna ngaloken perkuah ateNa. Ogen epistola arah surat Roma nuriken kerna peridin. Nina maka alu peridin kita mombak ku bas lau janah keke ulihi. Arah kematen ras kekekenna teridah ka enda i bas Kristus. Ia mate, antusenna seri ras Ia mombak ku bas doni si dem alu dosa, janah keke si teridah arah Ia reh mulihi alu naluken dingen kernepken kematen e. Kerina kalak si peridiken e pe mate nge perban mombak ku bas dosa, tapi keke ulihi perban ipersadaken Kristus si keke. E maka peridin ertina tanda kita muat bagin i bas kegeluhen Kristus. Kita rembak mate ras keke ras Kristus e. Alu si e kita mpelimbarui, jadi tinepa si mbaru guna ngelakoken peraten Kristus. Ogen si pesiwahken e me kapken Injil encidahken kekeken Kristus. Diberu si telu e me kap Maria Magdalena, Maria nande Jakobus ras Salome, si lawes ku kuburen guna ndahi Yesus, aru atena, dingen ngarihken ise nge kari si nggulingken batu arah pintun kuburen Jesus e. Si enda ncidahken maka kita kote i bas ngadepi kiniseran si mberat i bas geluh enda. Apai ka arah kai si ikataken anak perana bas kuburen e, maka Jesus enggo keke, si erbanca maka kuburen enggo talang. Alu manjar-anjar kalak e nginget kerna kai si ikataken guru e, maka Ia arus keke i bas wari peteluken, dung kenca kematenNa. Kedungenna kalak e seh ku bas kiniteken, amin gia tetap denga aru atena. Pusuh kalak e lalap denga getem, dingen perlu denga pengapul. Kiniteken kerna Kristus si keke mereken kengasupen nandangi diberu si telu e guna pang ersaksi nandangi rasul-rasul dingen nurikenca kerna Berita Keriahen kerna Paskah Kristus e. Kristus si keke e me jadi gegeh dingen semangat si mpelimbarui kegeluhen kerina kalak si erkiniteken. I bas gegeh Kristus si enggo keke, kita reh ngasupna ngadepi kiniseran, perbeben geluh, ras kekoten si lalap lit i bas geluhta. Kristus me jadi sinalsal i bas kegelapen, kinilatihen, kesusahen, ras kebiaren si niadepi kita. Kristus ngerehken sendang si nerangi kegelapen geluh jelma si aru, si mbiar ras si lit i bas dalan si tondul, si la erpengarapen, kelungunen, si ntadingken kalak, ras i bas melala perbeben geluh si ngkapiti perdalanen geluhna. E maka metunggung kap kita ermeriah ukur perban Kristus enggo naluken kematen ras kesusahen geluh. Lanai bo perlu kita mbiar, sebab kinitekenta kerna Kristus erbahanca kita ngasup ngadepi kerina turi-turin kegeluhen enda. Mari dage kita ermeriah ukur, perban kerina si ngolangi pengenehen kinitekenta enggo isalsali terang Kristus jine. Alu si e, reh ngasupna kap kita, guna ndalani kegeluhenta i bas sinalsal kekeken Kristus. Selamat Wari Paskah. Amin.